Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ mehˍ. Haꞈ shaˉ laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 12, Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha pehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, teˇ nyi awˬ pon loˍ ve teˇ nyi ve caˇ tuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'o kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haiˬ, chaw hk'awˇ, chaw luˬ kuiˇ, chaw chaꞈ chiˆ, tzuhˬ dawˬ paˍ, fiˍ dawˬ paˍ, yaˇ maˇ dawˬ paˍ, meh maˍ laˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te paˍ, lehˬ chi hk'e le maˇ daꞈ leh haiˬ ve htaꞈ te ve chaw htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ ve naˉ, ngaˬ hui venˇbaˆ k'oˆ a k'o, chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ mawˬ leh oˇ hk'e maˇ te ve chaw k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yehˇ taˍ ve le k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve liꞈ mehˆ ngaˇ mehˆ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, haˍmaˇshaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˍmaˇshaˇ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh hpehꞈ cawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ la ve, tawˇ pa k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, k'ai jaˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, cheuˬ jaˇ ve liꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, hpehꞈ cawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ ve, saˍ laꞈ yaˇ maˍ sha jaˇ cawˇ kaꞈ maˇ maˍ, saˍ laꞈ yaˇ maˍ sha jaˇ cawˇ kaꞈ maˍ haˍ ve, chi hk'e le ve naˉ hpehꞈ cawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ ve aꞈ, oˇ htaꞈ ma k'o leh haˍmaˇshaˇ tehꞈ yehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o parabasis tehꞈ yehˇ ve, parabasis, awˬ hk'aˇ tawˍ ve, oˇ paˆ poˬ chiˇ ve, chi awˬ cawˇ ve chi awˬ maˇ cawˇ ve k'oˆ a ve, cawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le, cawˇ ve kaꞈ poˬ chiˇ ve, maˇ cawˇ ve kaꞈ poˬ chiˇ ve, teh taˍ ve awˬ liˇ poˬ leuˉ ve, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ kaˍ lehˉ lo tawˍ ve aꞈ kaꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ huiˍ ve, daꞈ ve kaꞈ te ve, maˇ daꞈ ve kaꞈ te ve, chi hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le. Parabasis k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve kaꞈ te ve, awˬ viˉ kaꞈ te ve, awˬ nawˬ kaꞈ te ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o paratoma tehꞈ yehˇ ve yoˬ. Chi liꞈ paiˍ ve k'oˆ ve, liꞈ paiˍ ve k'oˆ ve chaw liꞈ guiˇ leh paiˍ ve maˇ heˆ, maˇ naˆ yeˬ ve pa taw paiˍ ve, maˇ huˉ yeˬ ve pa taw paiˍ ve yoˬ le. Maˇ yuˬ tiˍ g'a ve pa taw paiˍ ve, chi pa taw paiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te paiˍ le. Hpuiˇ ce ve hk'e le, vaꞈ ce ve hk'e le paiˍ ve, mehˉ nyi ce ve hk'e le maˇ te paiˍ le. Paiˍ ve k'o chaw, peuˬ a paiˍ laˇ k'o leh a shu paiˍ laˇ kaꞈ peuˬ nyi sha jaˇ ve yoˬ le. Nyi pfuhˇ baˬ laˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi k'o le, a shu kaꞈ ca yuˬ tiˍ maˇ g'a ve law, ca faˍ maˇ g'a ve, ca hkiˇ maˇ g'a ve. Chi pa taw paratoma k'oˆ ve liꞈ paiˍ k'o chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ teˇ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a ve, hk'aˬ maˇ g'a ve, hk'aˬ maˇ yuˬ tiˍ kaꞈ awˬ yuˬ maˇ g'a ve pa taw hpehꞈ tawˆ e ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o, paratoma tehꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi kaꞈ venˇbaˆ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o anomia le, anomia, anomia tehꞈ k'oˆ ve chaw, teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, maˇ cawˇ ve tehꞈ chi maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ peuˬ taˍ naˉ leh te ve, chi pa taw teh ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve te hpiˆ ve, anomia tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aw leh ophelimon, ophelimon tehꞈ yehˇ ve chaw jeˬ cha ve, nawˬ geh maˇ cawˬ ve maˇ lawꞈ e pa taw shu geh ca yuˬ leh shu awˬ hk'oˆ jeˬ cha ve, chi ve awˬ hk'aw leh nawˬ awˬ vuiˬ, nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ maˇ g'a e ve, maˇ heˆ k'o nawˬ kanˉ maˇ te peuˬ e ve, hk'a peuˬ te cawˇ kaꞈ nawˬ maˇ te ve jeˬ teh a ve naˉ, heh hk'a peuˬ k'aw cawˇ kaꞈ shawˉ pawˍ po teh a ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le, jeˬ cha ve. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, chaw hk'awˇ chaw naˆ, chaw chaꞈ chiˆ chaw luˬ kuiˇ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ paˍ, chaw pehꞈ chaw tzuhˆ teˇ hpaˍ, meh maˍ laˇ teˇ hpaˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ nyi mawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ teˇ hpaˍ te chehˇ ve k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve maˇ heˆ laˇ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ miˬ taˍ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ ca miˬ g'a taˍ. Chi pa taw shu ve venˇbaˆ, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve hk'a shuˍ, shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a te ve hk'a shuˍ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpehˇ hk'a g'a tuˬ le. Venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, shu awˬ hk'oˆ na g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le k'oˆ ve chi, awˬ lawn cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Awˬ lawn cawˬ ve deˇ deˇ, awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ maˇ te. Maˇ na g'a piˇ k'o, yaꞈ daꞈ tuˬ hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ yaw ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw liꞈ maˍ kuiˬ awˬ lawn la k'o, saˍ laꞈ ma chi deˇ puiˉ jaˇ ve le, caˍ jaˇ ve le, yawˇ hk'awꞈ nawˉ pawˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ a ve le. Awˬ lawn cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve ce, cawˬ teˇ g'aˇ mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ chi, yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ lawˬ ve ce, chaw naˬ g'awˬ ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ tiˉ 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 te leh yaꞈ k'aw tiˉ lawˬ laˇ ve, yawˇ yaꞈ k'aw maˇ hpaw piˇ. A shu yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ k'ai chehˇ hk'a te hk'a ceh ceh kiˬ ve, ngaˬ k'aꞈ vaˇ vehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ hpaw piˇ ce. Chi pa taw awˬ yanˇ hk'a caweh mawˬ naˉ le, 5 miˬniꞈ 10 miˬniꞈ maˇ hpaw piˇ, yawˇ yaꞈ k'aw maˇ hpaw piˇ. Yaꞈ k'aw ciˉ k'ehˬ kuiˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ maˇ hpaw piˇ kaꞈ yawˇ le k'awꞈ hpaˍ hui leh pawˆ teˇ piˉ te k'ai sheˍ ve ce. K'ai k'ai leh hk'awꞈ k'ai mawˬ leh k'o, siˉ yoˬ lo loꞈ-e ve law ce. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh sha taˇ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi sha teˇ ma teˇ g'aˇ nyi ma shiˍ a naˍ hpehꞈ ve pa taw, laꞈ haˉ aˉ hk'aw lo te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'awˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh lehˬ, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ laˇ leh 10 miˬniꞈ niꞈ tawˍ teˍ a laˇ ve pa taw, shiˉ yuˬ lo gaˬ htaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ leh law shaˍ laꞈ g'oˍ 10 miˬniꞈ leh-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, shaˍ teˇ ma chi suh leh aˉ hk'aw k'awꞈ yuˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, shu kiˬ leh yaꞈ k'aw lawˬ laˇ k'o, hpaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, oˇ chi k'ai ve htawˇ, dawˇ nawˇ kaꞈ g'a maˇ miˬ-oˬ naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e ceh ceh kiˬ leh yaꞈ k'aw lawˬ ve le k'oˆ ve chaw, yawˇ kiˬ ve chaw, yawˇ ve awˬ e suh yoˬ te chehˇ ve, nyi ma shiˍ a naˍ hpehꞈ chehˇ ve, shiˉ yuˬ lo haˆ maˇ gaˬ k'o, nyi ma maˇ pawˆ puiˉ leh suh tuˬ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ kiˬ jaˇ ve pa taw yaꞈ k'aw lawˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, a ngaˬ g'a chi hk'e ca te la ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh shu a maˇ na g'a piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ chaw teˇ g'aˇ g'a suh taˍ ve. Chi pa taw chaw shu aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ k'aw juˇ k'o pfuhˍ neˇ pfuhˍ neˇ k'ai ve le, neˇ le neˇ le k'ai ve le, yawˇ hkuiˉ nuˇ aꞈ pa taw laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi na g'a piˇ tuˬ loˍ ve, k'oˆ pehˇ tuˬ maˇ loˍ, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ loˍ. Na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon leuˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve law le. Leuˇ puiˉ ve lehˬ maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, shu te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ leuˇ puiˉ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ teˇ k'o hpehˇ laˇ ve yoˬ. Leuˇ tuˬ leuˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ a le. Venˇbaˆ tuˬ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Maˇ leuˇ g'a k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, maˇ leuˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ ma ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve k'oˆ ve laˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ k'o nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn chi hk'e te aˉ laˇ ve k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ ve chi, maˇ maw teˇ pawˆ dawˇ nawˇ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ chi hk'e te aˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ a k'oˆ ve k'o, chi awˬ maˇ k'awꞈ cawˇ le. K'awꞈ te hk'awꞈ ve k'o, chi awˬ maˇ k'awꞈ cawˇ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Ca taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ, venˇbaˆ hpehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˇ puiˉ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ yaˇ ehˉ hk'e nyi ma maˇ pa k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh liꞈ guiˇ ve yaꞈ daꞈ ve, hawˬ ve mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ sho-eˬ te ve awˬ pa neˬ g'aꞈ ca la ve, ngaˬ dawˆ hpehˇ a, ngaˬ te hpehˇ a, a teˇ hkui a pa neˬ a pa dawˆ hpehˇ a k'oˆ piˇ a k'o, yawˇ na e ve na laˇ teˇ hkui gaˬ k'o, yawˇ teˇ geh yaꞈ daꞈ leh mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ sho-eˬ te ve yuˇ nehˬ teˇ geh k'awꞈ liꞈ guiˇ chehˇ-oˬ. Chaw awˬ pa awˬ e k'o beuꞈ ve kaꞈ maˇ na sheˍ. K'oˆ gaˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shu te laˇ ve awˬ ceuˬ a pa taw hawˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ leuˇ ve leuˇ baˬ e ve, teˇ hkui gaˬ k'o awˬ chawˇ k'awꞈ te daꞈ k'ai-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ, yaˇ ehˉ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hk'e le leuˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu te yaꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ leuˇ g'a htaˇ, shu htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve law. 1 Peˍtruˆ ka naˇ ve 4 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ ha teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ loˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi leh uiˍ jaˇ ve teˇ hkawˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve laˇ, k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ, love is blind. Haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ venˇbaˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, haꞈ ve maˇ cawˬ k'o venˇbaˆ taˍ ve cawˬ la ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ la k'o chi maˇ haꞈ daꞈ-o ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ k'o chi maˇ haꞈ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haˉ coˇ caˆ loˬ, yaˇ ehˉ hk'e leuˇ baˬ tuˬ haˉ coˇ caˆ. Peuˬ k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ la piˇ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ venˇbaˆ maˇ mawˬ. Awˬ nuˉ e te caˍ laˇ kaꞈ, oˇ chi awˬ hpfuhˇ maˇ naˍ piˇ dawˇ leh te caˍ laˇ piˇ dawˇ, te caˍ laˇ ve tehꞈ nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ. Awˬ heh kuˉ e te caˍ laˇ k'o kaꞈ, oˇ meuꞈ jehˇ ve a hkanˍ g'aˇ piˇ dawˇ leh heh kuˉ e te caˍ laˇ ve law, chi beuꞈ awˬ haˍ ve pa taw, awˬ heh kuˉ e ca piˇ dawˇ ve law tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, daꞈ ve hpawˇ lo teˇ nyi mawˬ puiˉ tuˬ, venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ piˇ puiˉ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo loˍ ve hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw venˇbaˆ hpehˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ g'a ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ lawˬ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ a pa taw, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, hkanˍ maˇ g'a le. Leh venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a g'a lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hpehꞈ la k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Yoˬ, nawˬ hpehˇ maˇ g'a, nawˬ g'a hkanˍ jaˇ-oˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ htaꞈ na g'a piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ, yawˇ te laˇ ve htaꞈ leuˇ g'a tuˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, nyi ma htaꞈ pa laˇ sheˍ, G'uiˬsha geh bon haˉ lawˬ. Nawˬ bon lawˬ k'o, nawˬ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha pa laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ te g'a ve hk'a peu-eˬ te g'a la ve law. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ 18 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, paw sha ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, haˍ g'awˇ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, bvuhˆ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, meuꞈ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, shu haꞈ laˇ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, nyi bawˬ laˇ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, shu haꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, hk'a peu-eˬ te g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ nawˬ k'o, oˇ ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve chaw k'o, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui suhˉ maˇ jehˬ le. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ taˍ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ haˉ pui hpoˆ baˬ tuˬ hpoˆ huˉ a ve chaw moˍ lonˉ htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ piˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawˉ pui haˉ pui baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ leh tawˆ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ hk'a meh ve hk'a peu-eˬ venˇbaˆ cawˬ, oˇ ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve chi pa taw yawˇ htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi hk'e nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ nyi ma taꞈ hk'aˇ chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Shu venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ dehꞈ te chaˍ jaˇ-oˬ ve maˇ hkawˇ k'o te chaˍ ve naˉ, awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ daꞈ leh lawˬ hkawˉ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 14 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw k'oˆ yaꞈ ve, te yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hpeuꞈ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, bon lawˬ hkawˇ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw, a shaꞈ awˬ suhˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'a taˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ shaˉ naˉ hoˆ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, shaˉ naˉ kanˉ maˇ te. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ guiˇ toˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˇ ca biˇ toˇ ve, pyawˬ pawehˇ ca caˇ toˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, tcuh lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh guiˇ toˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o kanˉ hk'a leh te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, guiˇ toˇ k'ai toˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o htaw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh shinˉ nyi awˬ pon gu peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a puˍ a pi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ ma g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Caˇ mehˍ tcuh laˇ-oˬ. Zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tcuhˉ taˍ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw k'o G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ. Naˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ ponˬ laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ ha paˇ-oˬ. Nawˬ dawˇ ha leh, g'a nuˇ ve htawˇ, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, mawˇ hpfuhˇ haw leh, mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ ha paˇ-oˬ. Dawˇ ha paˇ-oˬ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ laˇ, nawˬ g'a jehˇ laˇ. G'a heuˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ shiˍ ve chaw hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh co ha g'uiˬ dawˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ, nawˬ htaꞈ hk'e le piˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ ve teˇ yanˇ, mawˬ ve teˇ yanˇ, te ve iˉ kaˆ, te ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ laˇ-oˬ. Htaꞈ dawˬ laˇ-oˬ. Iˉ kaˆ shiˍ ve, iˉ kaˆ shiˍ ve htaꞈ meh k'ai leh, htaꞈ meh k'ai leh, chi beuꞈ yawˇ geh, chi beuꞈ yawˇ geh nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, mawˇ hpfuhˇ haw leh, mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ ha paˇ-oˬ. Dawˇ ha paˇ-oˬ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ laˇ, nawˬ g'a jehˇ laˇ. G'a heuˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ shiˍ ve chaw hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh co ha g'uiˬ dawˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ, nawˬ htaꞈ hk'e le piˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ ve teˇ yanˇ, mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ, yawˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ, ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Miˬguiˬ mawˬ nawˬ, miˬguiˬ mawˬ nawˬ, awˬ g'euˆ ngaˬ yoˬ, awˬ g'euˆ ngaˬ yoˬ. Awˬ yanˇ leh htaˇ, awˬ yanˇ leh htaˇ, hk'a gaˬ maˇ-oˬ, hk'a gaˬ maˇ-oˬ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, mawˇ hpfuhˇ haw leh, mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ ha paˇ-oˬ. Dawˇ ha paˇ-oˬ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ laˇ, nawˬ g'a jehˇ laˇ. G'a heuˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ shiˍ ve chaw hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh co ha g'uiˬ dawˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ, nawˬ htaꞈ hk'e le piˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ